Nong sim ding ina, Pakai na mang lai ang. Ci dan ina, mipil mahmah i nei khang tua, tang ang i maw. Tuni bel a pil tang lai le. Bang bang. Bang bang le maw. Tua i hun sung i man tan tara ding. Doctor ci phot phot. Tuni si bel doctor, tuni ta doctor. Doctor Sai Pinel Kai. Ni ta khat doctor maw. Ci dan ni pen. Kua hiam ci le, session. Session. Ya, nang ya hong pai lian lo. Okay. Gual khat, gual khat in sin in la, ya, Pakai na thei lo a, ka ding. Tuni tak, nang lai a, nang u teng. Nei, na ciam maw. Ya, nang bang lai a sin ding Pakai, i pau a len sak. Koi tak ngai sak ko, koi. A sia, sia. Okay, so my grades will be straight A's, and my GPA will continue to be 4.5. Okay. Nang siam lo ngai cia man na pau thei thakthak lo ngai. Sorry, sorry. A siam ci ding e ba. My grades, mu thei lo. Mu thei lo ngai. Mu thei lo. My grades will be straight A's, and my GPA will continue to be 4.5. Okay. 4.5 maw. Mai le mai le ka ngaihsutna pen maw. Kei tung takin na sia sa mahmah ing. I will grow my TikTok account and make money off it. TikTok na um mahmah in maw. Ka hang tong a di, thungetna pawl mi dan au kia un. Amen, amen. I will make a lot of friends and build my relationship with God. Lawm tampi, maw, lawm hoih tampi ka neih nading le Pasian tawh relationship maw, ka kilawmta semsem zawh nading na, ka i tumna le ka mailam tu kum sung maw, 2013 sung a, kei target pen hi, ci na mahmah ni le. Na laibu pen hiam na min na sai le, le, ciang maw, den ciang ko ngap kik ding. Ani na, so, Okay. Ina hih pen, kua hiam cih leh. Laisang nu. Laisang nu. Hi, ya, bang a, a sa. Ding to, ding to. Ya, hoi nu. Ya, ya. Manglai siamte mah. A ngai mahmah si lo. Hehpihna tawh dingin. 2023 goal is Oh, kum 13 pha nai keng ci. No, passing all of my class with no issue. Oh. Ka pha ngai kei zenzen hang maw, tampi tak ka sin lai diam hi. Amah na hi maw. Ka sep ka bawl di, lawm hoih tampi tak le ka nunna ka tunna maw. Tampi tak mi tu te bel din tak te dam tak ni de ning. Improving my grade and improving my new lesson. Ka pianthak ngiat theih nading nong tu. Challenging myself with better grades. Kei le kei pen ka pianthak theih loh pen ka kitottot laitak hi maw. Mahmah, mahmah lai hi. Okay. Hi pen baih mahmah ia. Making my family proud and making my teacher proud. Oh. Ka siapa zong ngai ing ken kon. Tua ka cihte pen a senpi thei dandan in hong huh tek uh. Ina, bang pen thupi mahmah, lai-at te zong hoih mahmah. Ina, hang a nu na nuihsan dan piang ken lo, ka tanu a Manglai sim dan man kei ken ka sim kik ding. A home sung tua zah taka nuihsan se dah ve. Tua zah taka zahpi pu lo. Aman pen a Manglai ang sim zelzel in a nungak pai ziau ding. Na se kai dan ding nei maw? Pai, pai. Ino. A kina na sim kei le pakai nong hom. Bang e, bore class ne. Making now friend and new thing. Improving my life is better here. Improving my grade, matching my family, making my teacher good, helping others as Making my friend and teacher and blue, and my friend and teacher blue. Kong bel cina. Ina, a laibu ka kepsak. Pawai. Mu mu na e. Sese na e. Sese na te pen pawai na gusim pa. Ano ya tia mo? Hi pen. Oh, so. Come on, come on, so, so. Hi pen. Oh, I want to pass. Hi pen maw. Nang, bang a le. Ama nang, ama lai a, i sim den na nang i pa. A kim khat, a kim khat pe kai maw. A kim khat, ama nang ama lai a, a kim khat sim ding ina. Ama i pa, ka keng a kim khat nang ama nga ko sa kim. Ci dan nang, na ki khat ki. Lang ko ka. I want pass my first exam with good mark and also Also the rest of my semester. I want to work quickly. God will and I want to know about him more than yesterday. Okay. So, amah pen lam nang ei pau a gen lo. sim kei le. I want to have a good job to feed my Nasep hoih khat deih mahmah ing ci maw. So that I can pay my tuition fees. Ka nasep ka deihna pen a mawkmawk lo na. Kei le kei ka tuition fee ka piak zawh nading maw. Oh my God. Ka kisam mahmah hi. And also I want to send some of my work to my parents. Tua ni na, ka innkuanpihte zong pek zawh nading maw. Ding zong kicing zong ding zong ding. Ding tuk tuk lai ing. I want to get strong and energy from God so that I can be able to do anything. Kei pen gawng kisa mahmah lai ing. Strong maw. Khauh muan ing maw. Monster energy khong dong. Energy a dim thei nading na, tampi tak kisam lai hi, hong panpih un ci. Ba boy, zate maw. Dena session na sales ni pen. Om lo i mo pe am dia. Koi ni su ko lo. Na ding pak, na ding pak. Session na mang ni mo. Mang po gen le ka khai to to lo ti pen. I know who. Hey, ya, pasang a maw. Pasang, come on. Alam kong sa no pes no. Na pa ciang eng to ci leng maw. Ci pen a eng mahmah. Numei aw dan. Ama numei aw dan na si kei le maw, a bilan lut lo. Ma pa hi bilan numei aw. Nungak ko, nungak te aw dan. Nungak te aw dan a sim keu keu ding. Girlfriend is here. Hey, tua bang kau tu. Girlfriend ding. And please lose some weight. Thank you, sis. A hiang lo ka ngaihsutna pawlkhat om ka deih mahmah hang ka kinkhai maw. Other than that, I want to continue college and keep progressing it. College ka kah kawmkawm na leng in zong a kisamsam ta le hi. Si lian ni men nai to. Girlfriend maw. Zi lo girlfriend. Masa. Ciang, other goals for this year is to stay healthy. Pasian in cidam hong koih nak leh neih sawm teitei leh. Healthy pa. Pasian cidam hong koih nak leh nu le pa zong ka dong hong pei dia ka nei. Tuni kua, Nau Kim. Hih pen Nau Kim pa le. A ngaihsah sa sim uh maw. Doctor. Doctor Moses. A kitel kei le keng. Pai ciang a tak a kitel a sim pai. Oh. Lawm thak ka deih ngiat ci maw. Lawm thak maw. Lawm thak ka deih. Mai. Okay. Oh, tua sangin ah ka grade maw, ka grade ka tan maw, a hoih to semsem ding ka hanciam nuam hi. Ka khan sung pan zong maw. Amah pen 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 tawh maw. Ka om nuam hi. Ka nu le ka pa ka khemkhem nawn hi. Ka khai pau kiza ina ai hang a, ama aw kiza pha lo ai ciang a. Pa sang tawh hong sawm lo kei na. Ase kai ke dau ni ke ye kilam sa. Nang na tanu pian ma pe ka pian lo. Ka lawm, ka lawm lo ke lo pa no. Ka ma le nang ma ki lo. Na ke na ye le man. Dau le le si mo. I mang lai mai mai tang pa lai lo si le ya ma. A tangval la, a tangval ma zi nei ki. Mai ke piu rai. Ken, a zo pau ken kini ko. Mai niu ke ka ci. Mai ke piu rai. Market ah pai zel hi. Ke, ke kal. Gas zong khat veve lei thei uh. What you call my class? Ka khan sungah zong kei thu bek thu kha lei. Kha lum lai, kha lum lai bua. Kha lum lai. My king, my family, po. My king, my family, po. Tuna hih pen kua hi diam cih leh. Vai sia pa zong na pe lo maw dena. Muan Muan. Muan Muan pe le. Doctor Moses. Bang a, bang a. Oh, ni vei man khin ung ci kong pan. Lai lai sia maw, second sia ni vei man. Kong pan man ni vei man ung. Daily Bible reading. Tun bel, Lai Siangtho tawm sim sawm zel ing. Apply scholarship. Bang a apply? Apply scholarship. Scholarship. Oh. Tu tungtawn in Topa'n thupha hong piak ni lamen mahmah ing. Sir. Keep up with my daily planner. Oh, nisim ka gamtatna khempeuh pen ka gilsuak ka kem cip hi. Have weekly talk and prayer with the whole family. Oh, with whole family maw. Oh, ka innkuan sung nuntakna ding uh mailam ah koici leh hong maw. Kem zo zo ahi cih ka ngaihsut uh lai tak hi. Help one person each week, homeless people. Help one homeless person each week. Midang dangte hong huh ding zong kisam peuhmah lo hi ung. Attend Bible study and choir. Oh. Bible Lai Siangtho sim dih le maw, hih banga la sim dih khong pen ka lunglut peuh mah a ci maw. Pass my pharmacy exam. Pharmacy. Yeah, pharmacy. Oh. Ka cidamna zong maw tu ciang dong hoih mahmah hi ci. Look and attend medical assistant program. Ayan khat veivei pen ka lungsim ngaihsutna maw, kei le kei a buai thei zel ing maw. Okay, last one. Get a job, pharmacy job. Oh, pharmacy job. Oh, tua tak pen pharmacy maw, zatui lampang. Dei taka ko i banga le amau dena ang pai ma limlim wa ni be man ni be maw. Lampang ka deih la lai tak hi maw, ka kisimsim lai tak hi. Ka mau zong a dina ang pai piu. Kisuangsak liang i maw. Ina tua ya Thang Bawi maw. Thang Bawi. Ayo le lo. Ngai kua lang si maw maw. Doctor Kai. Doctor Moses. Pa Bawi. Mai lamah ka kisimang nuam ci mawk e. Koi dang kipei suam e. Ang sung dong ui thei maw. Ui dong thei. Pakhat na pi thei lo ve. Ama hong tul kibel tuan kei. Kei thei dan na, kei za dan thei dan maw. Kei a pen gol semsem in zong sem semsem in. Mung mung maw. Ya, mung mung. Vale. Handsome boy hi lo na, handsome man. Ka man zai pen maw. Okay. Tukum sungah. This year. Amah kha le, amah ei pan gen sak in ken amah pan gen sak in. Ei pan na gen ciang nang siam zaw, a kiat dan siam zaw. Gen ciang ya, ya hi te pen ma pan gen hi. Amah wan pa wa kina tel na lo wa ciang. Amah pa thei na pen so no me ei ei. Kei siam za siam ni sa le. For this year, tukum a ding na, I will read God's word every day. Pasian nisim hong kep na ding maw. Tu ka lunggulh pen hi. I will obey my mother and father. Ka nu le ka pa zong tungah ka lungdam mahmah. I will finish school. Finish. Finish school. Kei lo khat veve man zel hi. do what Satan wants. I are not do what Satan wants. Oh. Ka gen dia kilawm lo ka gen lo ka man maisak un. I will look for a part-time job. Oh. Kei zong nasep zong kawmkawm maw, ka muh bangbang zong kawmkawm hi ing. Lungdam e. Nasep e, lungdam e. Papa. Papa. Nau Nem, Nau Nem. Men tami nu hi. Siapa tawh, Pa Buai tawh zong zan ong lai hang e. Ina, hi pen amah dong kik thei lo ding, na amah pau a sim ding, na amah e pau a ding. Ka pau a gen lo, ka pau a. Oh, hi mo. Na lawm pa bek lo sim khen. Aman pen maw, 2023 goals ci se maw, goals maw. Okay. My goal for 2023 is to be better at soccer and pass all my classes and make a lot of friends. Tua ciang nang na zon zo kei cin. Kawma bang lo full stop. Ne le yo, ku lo ting le ka keng. Sa tam pa le le mo. A ke pia sim zo di mo i. Ka ken ko ka ta sim ne ka ta ya, okay. My goal for 2023 is Ka gen na. Oh, ka gen na, ka gen na. To be better at Hi teng na ka siam se na. Ka siam, ka siam zawk na. Ka siam zawk na. Soccer and pass all my classes. I don't know what soccer. Soccer na cin om maw le. Soccer. Yo. Sausik, sausik ka ci. Aman maw. So pe tam pen maw na pe na te ya. Na bang te mai mai cha maw. Na ke na pe. Ku pe ci le ke sa ding cha. So pe tam pen maw le. Yes. Make a lot of friends. This year at least. Tawm pen. 30 people. And I also want to have a big guy. A big guy, man. Kong pan bi thei lo. A big guy. A big guy. A big guy. A big grow up, grow up. Kua pa bang le, ci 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 ci, tu tet. Ci ci mama ci ve. Big guy zong deih tua. Tua hi le a dang. Ka lai sai nuam sing e le. Kei ni pet pet kei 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 kei. Siapa maw. Hi, ei pau nong sim lai, a pakhat mah nong hu ve. Ei pau a sim set set lai. A sentence khat. Ka lungdong teng maw, khatna ah Pasian tawh kizopna kha paisan semsem ding. Teng lian. Amau ka bang gen. For 2023, put God at relationship first time. First time, woo! I want to pass MBA. Pasian nasep hanciam semsem ding. My ambition is God, ministry, life, and better than more than 2022. More than community sanga. Laibu 50 pan 100 kikal sim sawm ding. I want to read to the read book, the read book, book of 50 to 100. Like that. Lungdamna thu mi 50 thute kei tangko ding. I want to salvation to give another 50 people. Tel lian uh ai ve. Hi la, ya. Pakai. Pakai, ya, lai sang nung pa maw. Kum kei ve. Ya, pa Lian Tong. Ya, Lian, pai le. Wow, wow, wow. Ya, ei pa ba, na sing ding ya, pa ya. Ong lik zian dari. Nam tak. A thulu ci zong om tuan kei a ci tengteng. Ama pa le. Ama sa in, ZTC pawlpi ka om khat. I want to speak first time, and I can hold the AC because this is America. Thankful. Siapa tawh kikhawm zong nuam sa in. Church pastor wish to relationship also I'm happy. ZEC pawlpi a khanto theihna dingin, okay, ZEC pawlpi a khanto theihna dingin, ki-itna le kitheihsiamna, pankhopna, kingetsakna cihte in pawlpi hong khangtosak. My church, everybody grow up in the future. And I think first time, last, and another. And together, which to fellowship working is, I think the next future is a good, better, better, better. Ya, tua ahih manin Topa sungah kilungtuak kilisem khawm to le a lamdang khantohna tawh Topa'n hong gualzawh. cih ding. Amen. Amen. So together relationship, all of which God in our family and our church. That is my future for 2023. Ni maw. Tun. Hih pen hiah Peter Thang hi maw. Hau sa pan lai tamai ni Peter Thang. Peter pen maw. Nam sau kong thang te cia i kuan pi te na kilawm. A min kilai tam aw kai cia maw. Peter Thang a te na. Na zin kam ka liang in pai na, na zin sam mai na. Pai sin. Come on, come on. Sang sang ni pe yo. Bye. Zum sak em. Nang tua sa nei nai ong nei. Sa ong nei sa ko ka kia ba. Ya kia ba. A tawn tua na pasal na tawl a pen. Ya, hi pen maw. Amau pau in sim in ci le. Amau pau in sim in. Amau pau in, ei lai a thin a amau pau a. Hi pen bang ci leng, pawlpi khang tawh thei ding ci luai maw a bek a. Ame ba maw, story maw. Amau lai a sim sak maw. Amau pau in sim thei sa in a man ong lek ziau e. For 2023. Our church is very good. The future is the God hold in hand. And our God is this year for very, very good. Lungsim dang pek a pualam a koih in a vantung lam Topa bek mah en un. Thank you for tonight. Pawlpi i pumkhat theih nading le i khanto theih nadingin kei pumkhatna kisam, i pumkhatna kisam i cih bek ci loin i deihnate i thupi sim ding, i deihnate i thupi sim ding, thupi mahmah maw. Tua ciang hih pen kua Pa Kham. Pa Kham hi na, hih pen Pa Kham hong pai le. Pa Kham in sim ding. Sim khat lo. God believe. And prayer. Grow up to the church. Oh Lord, no, mommy. Last time, oh, tun man ni kita. I man ciang. Hih i man ciang. Hih man ding maw. Hih man ciang. Hih teng i man ciang kipan ding. Ya, kipan nai lo i bia tung. Kipan nai, kipan nai maw tuate. Zong ya. Tuzan pen hiah Moses Khaite pen tum sa ngiat lo. Bang hang ci le wa amau. Finish. Zing ciang a zi tawh ka vak kei tak leh. A zi vakpih limlim. Hai. Buffet, buffet saya pai. Tua na na zi vakpih leh mah Moses maw ka ciah. Na hang a nge. Tuni na hi pen kua hiam cih leh, Pa Khai. Ama na pen Pa Khai. Ai, Pa Khai. Pa Khai. Pa Khai. Sam lo. Pa Khai. Tuna i Pa Khai in maw. Ama lai-ah teng pen hong sim ding hi, nambat khat, nambat khat hong sim maw. Ya, Doctor Moses in maw. Ang gen sa gen le hi, naupangte tel dia maw. Hoih tak na maisak ko le. Innkuan, innkuan kim Pasian mahmah le. Innkuan kan to na le maw. Innkuan kim mahmah le. The whole family maw. A mopa kim mahmah. The whole family. The whole family. The whole family contact the Lord in my first time for 2023. And I don't know, high or low, and together same to what, like that is the God. My vision. Praise and worship and never giving up on to the I need to next future hard, work hard. Like that is my future. 2023 in my education. Okay. Dena bang ci ci leng mete. Pawlpi khangto le ni bang ci ci leng. Pawlpi khangto le ni ci pen gen na maw. Ita ka gen pen ka man kini na. Ko khangnote ka seh pen. A thiam leu ci pen. Ba la ki khangno ni ko. Ki pen song a kong piak ding ka ci. A thei a man ko mang lo maw. Ko thei na ra ni le pen ni le. Pawlpi a khantoh theihna ding a pen khatna pen antang thukaihna kisam maw. Tua ciang a nihna hi le pen mission na sem kul maw. Tua ding pen sem to le pen i pawlpi pen dam lam a khangto ding hi ci. Tua gen lo mele lungdam mele. Lesson na om ding maw khang ei ko. Lesson na om lo. Ana gen tu man. Hoi di le. Hoi di le. Ama le tu le. Ko chapter na tu man lo. Tua sungah thu pha lo maw tu pen. Ina tua le i laibute sa ina a min kong sim bang maw. Laite. Lai sang uh. English pan kuan dia. Tua nang lai sang uh. I don't get something connect with them. Oh, something connect lai sang te. Lai sang te tawh i connect khat om ci. Ya. Tua le nang interview na te ziau maw. Sorry, interview ci ni. Tu laitak bangzah sang hiam? Singa le len man ni. Pen mata bang. Singa le len man ni. Oh, okay. Kim kam no. Ya, tua le tu laitak nang. No, bad boy. Tan bangzah hiam? No, so 5 feet. Tan 10, tan 10 ci leng, tan 10 ci leng. Okay. Tua le nang koi lai ko lian? Oh. Okay, cik ciang pasal nei. Pasian cik ciang pasal. Nupite hat le, nupite hat le maw, antang tung le maw. Zing ciang kingah se. Tuli dak tung kingah se. Okay, Pasian in piak hun hun a maw. Tua ci. Samkang ka lo ko. Pasian in piak hun hun a ci. Hello, kita ba ka wa Pasian in piak hun. Pasian in ko. See what you call. God. See that God. Bull. God hand in bull. God hand in bull. Okay. Na si lo. Tua le na ko pa in cik ni le. Tua le. Okay. Tua le. Na papau in zi nei le deihsak cio. Na papau zi ding bang nam deihsak ni a? Numei mah. Ready? Numei mah deih. Amah tawh maw, a same personality nei ding hi na maw. Ai hang e ka pupa mah respect e, mah respect ding, mah an wan se ding. Ciang a kician ding, ciang ka pau tawh, that's it, that's same. Ka upau tawh eh? Ka upau tawh. Same personality ni, same respect. Okay, okay, that's it, okay. Pai, pai, piano. Na, kore. Tura, kua. Sang boy, sang boy. Sang boy, eh. Girlfriend na ding. Girlfriend na ding na. Oh. Girlfriend na ding na. Sisi na girlfriend. Ai be, ai be. Nang cik ciang zi nei. Sian in zing ciang ci le na nei kia. Thei lo maw. Oh, ta bangzah ding ni a? Ta bangzah ding ni? thei lo, ka deih zah zong thei lo, lawm lawm lo. Whole life a single ding dan ko ni. What is not working? Ya, sia sia. Kituak sia ma zong zong. Okay, I'm coming. Faster, faster. Faster, faster. Oi, lam lo ding. Lam lo ding ci, lam lo ding ci. Cun na man na pen lam zong siam, lam lo zong siam. Na sak siam, ta sak siam. Sukura, sukura. Lam zong a siam in a sia sia le a na siam. Sak in a. Pen dang tua. Pen dang. Connected ci. Question tong tong. Bang hana ding. Nang kum bangzah pha ta? Kum 14. Kum 14. Kum bangzah na phak ciang zi nei ding? Teenager pan ci. Hello, what's up? What's up, topic, gimmick ko le. Like, if he's cute and, Sangbuai dan maw? Yeah, sangbuai dan. Sangbuai dan kon bian lo ya. Sangbuai. What? Tua le, nang zi nei takpi ding maw? Zi, eh? Pasal ding ta, eh? Zi le pasal a kilamdanna bang hiam, sese? Kei zong zi nei, kong manin pasal nei, zi nei pasal nei, bang hiam kilamdanna? Nang pasal na nei na. Nei lo. Pasal, pasal nei. Tulai, tulai tak ka pasal. Kini sung bek. Bang hiam ci le maw, amah pen maw. Ya, a tu nong pen maw. Na papa in lawm ngai ta hiam ci, papa girlfriend nei lo, boyfriend nei. Huai bang i lel ding maw. Ya, tu le nang kei le maw man kituak na sai. Nang a lawmpa nei kituak ding, maw man kei kituak ding. Kei zong hi bang. Ina, tua le nang na neu tunga na lam, lam pen na buk ci leng maw. Kua lam na siam na sa pen leitung? Okay. Vai siang. Tu le nang hoi le tua ka tawh kipa, tu laitaka pa kiteng. She just wiped her nose on her. A nui pa? No. Hoi zong. Sai. Okay, sia, ready ta hia. Ready. Bang ani. Supia. Nang koi ni. Bang eh? No pau no, sa mo, a lam lo lo, so lo, tu, to, ye, ye, sa mo, no pau no. No pau no, kai piu. Sian. Sian, ya, sian pa tu kai. No pau no, no pau no kai. Hah? Nang hi sei maw? Khai pi, Cuang Ping pai o. Oi nu. Ya, no. Sian. Tua le, kua teng, kei pa lo maw. Hih teng lak a kua tawh lam no. Nu Mong Muan. Ina, pasang tawh maw, nungak te tawh ka lam tawh. Pau lo. Tua pen, tua pen, hi sei lo. Hi sei lo. Tua pen, hi sei lo. Sial sial in pen. Nang ei le Mong Muan. Kisung ai ciang a tu pen nang. Kipel kun lo. Khat te ding lai phak le. Tua ciang a ban pai ni. Ita ka khua. Pang di. Pa Boy, Pa Boy, Pa Boy maw. Pa Boy ama di. Sel kei ni. Pa Boy ama di. Oh, sel kei ni. Sang Boy. Ino, aman kin, aman tel kin kai ciang maw, tel kin kai ciang maw. Ni vei tak kiang kin maw lo. Sia nang ta lo. Sia nang ta lo, tun, tun. Ta lo, ta lo. Tua, Sian, na pa khai ko kai zo, no pau no tua, amau papi te ngen. Na sia mahmah ei. Na sia mahmah ei. Len dong ano. Mung Mung. Koi na khau nuam lo ve, nong kang ni ve ho cin. Vo ya, amau. Kei tu. Kei sia khai dia. Tua le maw. Nang na lam nong na. Bang hi maw. Nang ka lawm nu le zing ko. Nang tu le, bang hang na pa sang pan lo khat ngai ni. Kum sang dah le. Ina, tu le cang na nu le na pa ko. Na nu le na pa ko ngai. Na nu ma. Oh, ken zong ngai bang sa lo pian ma. Tu lai taka na nu in boyfriend nong ani na ngai si na ngai si. Oh, le le. Ai, le, thupi, thupi. Oh, kei le mo ko hoi sa zo. Nau Kim, hong pai uh le. Nau Kim e. Nang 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 kua ngai lo. Nang nang ngai lo. Oh, ni mai ni. Lungsim tak te kidong le. Wale mo, nung len pa ko ngai lo. Na pa ngai lo. Nunu pen boyfriend khong a nei zong ngai lo lo le. Okay, okay. Na pu le na pa ko ngai lo. Ka pu ma. Kei le mo ma ko ngai lo. Na pu pau le, na pu piang lo ko ngai lo. Na pu pau le ko ma na ngai lo, ma ma na ngai lo. Nang kia ngai lo, happy wife. Happy. Zi khong ngai ti. Tua le maw, lu lo le sa ko ngai. Te haksa bia ni ta bel. Tua le hi le maw, ma lo ngai pa kiteng le na oi na. Oi ma ci. Ma long pa ha khong tang sung pa long lo ina suan thei le. Ha khong tampi tampi ma nai ki suan. Long kham keu. Ina tua le kua. Lai sang a om a ngah khin hi lo ma. Sang, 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 sang. Zun buk. Mung mung a pe pak vu le he. Sung sung pai le nang, nang a hi lian mai. I kek pan beu ngai pian pian na min. Mama mo. Moses a hi na. Ko pa khai to pi masa pen la nge. Sia bang pian na hi. Okay, hola ya kilo dong keng kang pa. Ta bang dan ni. Ko na ko lian mo. Ta bang dan ni anu. Tang a bang. Ta so ke ke na ni. Wa. Wa. Sang a numei li. Sang a numei li. Oh, shit, you come with me. Bang kum ciang pasal nei ding khong na plan khong na ni na. Kusin, kiau. Kek ta lo ding mo. Oh, shit, so bite. Oi, lu som tum ya. A ben ni liu, sang a ben ni liu. Ben ni liu. Ka nei lo ding tam so ya. Ben ni liu. Bang la. A man zi de. Okay. Tua le nang pasal bang ci dan te na nei ciang Pasian in hong pia den. Pasian it man mah. Six pack. Gym, tua pen gym pai le gawng ziau le lin te. Ta. Gym ka pai bang ke gawng thei lo. Amah le amah na kipiai lo maw? I pasal cihte khawng in, ei hong it mahmah peuh le pen, i nu le pa a man cihna hong tuan lo. Oi, na kei bang ka kithuahpih mahmah hi maw. Tua leng nam nga man khin, nam nga. Ya, hello. Pakhai, siapa ni mah? Pakhai ko pa mah. Kituak lai. Kituak lai. Kituak lai. Telsiam, telsiam na nei man mah maw, hi ciang a, makai a suak e. Amah, phone khawng zong siam, ka ciang a, khawng zong siam maw. Ka ciang a, tua a media lam a maw, tavuan a kipia hi. Sang, sang. Tua ciang ciang kikawm tawh. A tawm. A kikawm tawh. Tua a kituak kei le bel, Pasian te ka om. A kituak kei le. Khat pekpek a om lai hen maw. Tua pan hong kipia khat keu le bel. Sawm le kei maw. Kong panpih nang dan thei. Pasian keu na om lo mahmah. Ina bang a le. Kong panpih nang ding. Khat pekpek in sam lai. Drum tum siam e. Amah maw. Ka dai la bang bel. Bang a le. A phuak hi. La a phuak hi. La siam mama. La. Kiu pa, pa sa pa pa. La khat phuak in pa pen. Phone tawh maw, kua la cih tawh Malia tawh. Kihong ina, a phone tawh gawm buan la khat. La cin tawh pen, kua in sa pa. Tawh pen, pen song hi lai. Tua ciang a maw, music khawng tawh maw, drum set khawng bang, ciang nih nangawn, a siam tawh pen, ciang nih nangawn a kisam maw. La kisak ciang a, a ciang khat zong, ya, sa suk yo le. Tua sang a music ciang tawh tawh. Ciang nih kisam lo maw. Ciang nih kisam lo. pa hi. Ken hoi maw, drum tum le ciang ni lo ai lo. A man bel khat tawh sa. Qualify mahmah maw. Qualify sak kei bawl thei zong. Sau theihna ci khong kei bang sau ding kithawi le ka sam sau zong mahmah lo e. Tua ciang a en ve ua tong ve khawi lai le mani ve. Sau ding ua tu lo lo. Ina tua ciang a music lam na ci leuleu la. Drum ciang khat bek tawh. Ina a kituaksak thei kua. Gen ni ve. Tua ciang ina a mi tel siam thei ci leng la. Dik ci. Tua ciang a la, gong ding ci le la, kum khat khong zing pai ziau le gong. Sang ding ci le la maw, ama sang mi hiam zote sang sang. A san zong ngap le hia, kelak pen maw, a tung sang. Kelak te sang. Sang ding ding maw, tong khat hiam a kisak pen. Lai le maw, kilak khui a pian sa ya maw, a tawng pen hi tan tong kithuak. Ai, bang bang le ko le fan. Kum dami, ko na lai bu bang mang in lik tak ya. Kua zong pe ding pi ya. A ngo in sa la, a ngo in. A ngo maw. Ka la se sang hiu ya me ki be. Dan ni to pa tu pa ki no maw. Na ngai lo maw. Tua hin te. Yellow. Yellow pen. Hi maw, hi tak a maw. Oh, so. Hi mah hi a pau loi. Lai. Ken thei, ken. Thei lo pau ken thei. Lungdam e. Pasian hehpihna tawh maw. Nang kam mahmah tawh maw tawh. Na lawm kal sam keu tau ve bang ci. Tua ding ding thei khawng leng kikhawm lo hi. Kei pa kan maw midang ciang tua ci nawn. Ken thei khawng leng kikhawm. Ken na lungsim te leng. Ciamnuihna hi, ciamnuihna hi. Tuna, tuna. Ciamnuihna suaksak kei bo. Ciamnuihna hi, ciamnuihna hi, ciamnuihna suaksak kei bo. Sa, sa, pai na. Nui, nui se. Sa, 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 pai. Pai, pai, pai. Dana dong nui, nui nang kap ziau ke. Thusuak ngei se. Thusuak ngei. Nang cik cik di nei. Dena, dena Pa Khai Kung i daba ta pian tong kituak pek mai ve maw. A muh ciang di a deih lo lo, a muh nai lo nan. Di nei lo ci nai. A muh ciang pe ngai cia, a muh zo nai lo ngai ciang a. Tua le kum bangzah bang na phak ciang na ut na ngei ngong kong a. 52. 25. Oi. Wow. Zong ding eh. Bang. Zong ding. Zong ding. A bang na te zong ding. Ei mi te ma. Ei mi te ma. Tua ciang nang zi a bang ci nam nam na de a. Bad boy. Bad boy. Bad boy. Khat le khat connection. Connect cih ciang a, i dan a ki connect ding. Hello. Gentehna bang a numei na muh ciang a pen sabat maw? Amah, kei bek ding hi mah, amah zong. Ok. Tua le maw, nang a kam tam ding maw, kam tawm ding? Kam tam ding. A kam tam. Oh, nang pau tang a pau ding. Kei sang pil zaw zi ding. Bang hang hiam cih leh nang sang pil zaw zaw leh. Nidang ciang a man, bang a leh. Nang pen ing phuan a na maw. Inn na sem a hi sa kei. Ing phuan a sawk tua ciang. An na huan hong ci ding maw. Nang pen a inn na sem zaw ding. Tua ciang a kei bang, kei sang a pil zaw ding lo ka ciang maw maw na tua. Amah qualify a ci le. Qualify. Nang pen. Ok, tu laitak gentehna bang, zi nei vat ding hi le cin na sang zo hia? No, bro. Ina la ka mu hun ciang ci le. Ok, mu dang. Mu nang zi kuan nei vai zo ding. No mo. Oh, zong zong lai maw, a zong hak ken maw. Lungdam e, lungdam e. Hey, Mung Mung, hi lian e, Mung Mung, om lo maw. Oh, lo kisa. Mung Mung pen very handsome man hi maw. Boy lo man. Ya, amah pen. Bang a le, ka maitak khat na lo pil sa tak pen kina lai, te khong maw, ka nu le ka pa pen obey ding ci khong pen. A na si mahmah hi maw. In a zi ding te hampha mahmah. In kei bang, Pasian in thupha pia ding a zi le thum bang a nei ding. Handsome maw ka ciam. Thum sang tam zaw nei. Kicing ding. Kicing lian ding e. Oh, kicing lian. Nang ta bang dan? Ta khat maw, ta thum. Ta khat, a hiu le thum. Okay, ta thum. Numei bang za, pasal bang? Pasal khat, ciang numei nih. Kum bang za na pak ciang zi ni? Kum 15, maw, kum 20, kum 20. 28. Tek lo ding e, khang nang lai ding. Tuna tek lai phot. Tuna tek lai phot ci le maw. Ci mah. Dena, gentehna bang Pa Bawi le, ya. Sung sung ka message dan, a qualify lo na, na complain lo na. Om kei. Ya ni. Oi, sa lian ciau. Gentehna bang tua le sai kong thu sak lian na thu ngam na. Thu ngam ding e, a paper e. Lian ciau. Na si mama ci, pa thu ngam te lo. Lai kiat lo. Ina, hihte pen, papi bang na om hiam? Papi pen khut lam si ko le. Mi tangval lai. Ina, tua le kuai. Ina, i vekin a question khat tang dong nuam hi. Ken nu dim happy na tawh pai pak le. Kei maw? Ya, lai bu khat. Sa pak maw. Sia ha, sia ha. Ken pen ha bang tu lai tak. Tangval hi le cin maw. Tangval hi le cin bang ci dante zi na zong hiam ci. Question hong hi pak o. Tangval hi le maw. Pasian um a, Pasian um maw. Pasian um lo mi a hi le cin maw. Open minded lungsim a kuan mite om ci le maw hi. Pasian um hi ta le um lo hi ta le maw. Pasian um lo hi le bel lungsim kuan linte. Tate, tangval hi leng zia la ning. Masa bel Pasian um maw. Tua le maw. Nang ka pasal nei ko. Ka pasal nei ci leng na. Sang sang bang ul lo pen a bang bel. Kin a mama cio. Zu khong kham kei sa na a bang a le. Khamsa khong e hong cia hen la maw. Na inn sungah pen careless takin maw, hong kitom gawp leh nang bang na ci maw. Na tak hong kuan leh. Ken maw, a zu kham ni pen koi hi sia din a zi ciang ka cih nop bang. A zu kham ni pen koi hi sia din a zi ciang na cih nop bang. Okay. Thupi mahmah ci, thupi mahmah ci. Le, hausa nu. Ma, nang tun tan, ya, ya, ya. Ai, tanu mi nih le thum nei cio. Tanu mi nih le thum nei ci le. Na ma pen mi na he to hen la. Na inn a zu kham a kitom do, den kei le maw. Bang na ci sawm. Kitom den kei le, a pil tak ka hoih tak a hi ding e. Tua man zo la, la ka kile tak nawn lo hi deuh le kei de dan. Okay. Ka tak pi. Na thu in na bang. Hong man kei ne na ta to. Na sa ve. Okay, tu. Nupi kong ne tong pai. Ya, ya, ya. Le sawm kihawm ziahziah tai. Ka question khat le nih teng dong maw. Gentehna bang tu nung lian na sem cio. Na sem ci leng ta hi zah ning nang ci pak tak a ya ina ta te ko ngak cio. Tu lian pen a lungsim khong ong pala hen la. Gentehna bang, nitak khong ciah ciang Mangkangte khat khong tawng ciah sisai le bang na ci sa. Hi lo, um lo ci, hi le ka ci. Ong ciah sisai zen zen le. Benete khong tawng ciah sisai le na. Lo bang tua kei kong pai ciah na luk na khan, luk na khan khong luk zen na maw. Ka luk zen na khong a, u lian in hia, a su nan bawm tang hi la hen la. Bene nungak khat tang tang kilen lu, tua ba, lu tua hen la, ong gen lo bang na ci sawm. Hi lo, ong tua ci ngei lo ding, ong tua ci zen zen. Kiging khong lai hi. Hi lo, gina lo bai ciang a, gina lo bai ciang a, hia, a lawmnu, zi nih khong khong, ong nei sawm lam lam le, ka ci. Nang pen a zipi. Kei pen a zipi le le kei ka mawh sia lo man. Koi a sa ka na su dai nak le la. Nang kei lawm ngai hi ziau hi ci kei kikholhpih ziau. Pi mu. Kikholhpih ni kam ci le. A man ei ta ni ni bang nei ta mate. Ka cia ni ci le i ta te happy boy ye. I cia se sa ko lawm nu in ngai bawl ziau le. Ei ngai. En, ama ngai ngai ta ko, en i mua thei nang phung tuan lo le. Lo ma ni cia tuan. Ama la pai nang tuan lo cia cin lo. Ni lo taisan ding ci leng kei ka tate hen buai sa kai cia maw taisan lo ding. Aman kei ka tate zong i veve ding, kei zong i veve ding, mua nu zong i veve ding. Kei cia kei lamah tuan lo ding. A tamzaw hi lai a numeite bang maw. Thau nei ding a ci. Hi a ka ti pan ai lo. Tua na ding thau nei ding a ci ding. Hi zah taka lungsim hoih mate tua ci ding cihna hi pen lo. Tua ci kan te. Tua ci kha le. Cihna hi na. Hih zah taka lungsim hoih bel mah. Tua khit ciang a, kammal khat le nih pen naupangten amah mun thak thei ding maw. Tua i deih ngai. Den a zawh tawh khat. Nong bang a le. Na thugen te man. Bang a? Na papi, na papi cin. Cin mai dum sang na ma ni ma. Pa mo bel ciam ni leng mo me. A nungsa ci dan, ma nungsa ci dan. Thei bel lo. Ina kho lo tun. Muanmuan, ci ni. Muanmuan bang khat beibei. Kei tawh i kiten na kisikna. Ai, kithei a. Kisik lua tawh sam kei e. A lungkim lo i kisik lua tawh lo ci pen. A gen dan ding. Ka khen kil thei lai ci nai pen maw. Kisik lua tawh sam kei e. Bangzah hong ngaina, bangzah percent hong ngaina. 101.5%. Amah pen sa haksa mahmah. Ai ciang a 100% ni le pen 100% e. 100% sa khat le lang a tam zaw lai ci na ciang. Tua sa khat se zaw pek a lai. Se zaw tua. Okay. Ya, ya, Muanmuan, ka ti maw. I hong ngai khempeuh tawh kiteng zeizai leng bang. Hong ngai, hong ngai kuamah kei ci. I hong ngai khempeuh tawh kiteng zeizai leng bang hong kisawm. Hong muang lo le ta lo ni ke ke ba le. Kiteng lo ci maw. Zi dang ki to maw. Ei, i khat a om thei lo di. Divorce na divorce di na maw. Hau pe. Nang khiat. Nang maw bang a le sun dia ka khol. Ka like phal di ko di. Ei maw, ei. Again no, na ko na ni lian le pen. Kei tawh kikhawl, kei le Sophia pen hong khen lo ding, aman kei pen hong divorce. Ma ciang lo. Daniel tung gen, ko pen, kibang pen lo. Aman pen, thau le ni na ci nuam pen le le lo. Ahem ye di. Ahem ye. Aba, aba, aba. Lue, man lue. Ai, na relationship lo ke wan ngai ding a ngai, ka zi, ka kibang ni ciang a, ka pen lai, ka kibang. Khoi lo. Tua le Solomon le, aman zi hang Solomon pen maw, amah pen maw, maw khiat nai, a lui tel maw, ei a thak maw. Ei lo ye. Tua le khong si ko a lungkiau min te. Ina, amah bang a le nunga ka pawi sim bang bua. Muanmuan pen ka paktatna, aman Bang a le, mi khawng, mi na thei mahmah e. Huan nung tawh na tua ci, tua ci ci, numei tampi na thei. Bang a ci, ken tuate thei le lo, aman Instagram ah na lawm ai ve. Instagram ah ka lawmte khawng na thei si. Thei le lo. Numei tampi dan maw. Na friend na thei siang hi le. Dan maw. Amah zong a thupi mahmah. Pilna khang i ngei. Pilna khang i. A kong, a kong, a kong, a kong. Ken ka cih nop ciang khan manin maw. Mihing pen a dinna hi tan ahih leh, bangmah na hi leh, i tua dan a kong hi kei maw. I khan man thei e. Nu Vungpi, Nu Vungpi. Dan hi Nu Vungpi pale. A phone ka kisam masa e. Hong kikhupi. A limlim, nang pakhat ko na kiteng kum bang. Kum 16. Kum 16. Kum 17. Nang pakhat tel mahmah ding ci leng maw. Pakhat lam siau bang lian in hi ciang siau thei sin. A tu lo deuh khat hong ti. Hi lo, a tu lo deuh. Kong ci bang bang na ci. Pakhat lam siau dan lian a. Lam siau ngei lo. Lam siau lo, amah lam siau ci leng pai dan lian a. Amah lam pai dan lian a. Thei lo, tu tan na pai, lam pai dan thei lo. Kum sa le kum kum a kiteng dan le. Lam a kikhawm phei zauzau ve. A dang ci dang nang. i question ding nang tel siam te ma. Pai hiu. Okay, okay. Tua le maw, hoi nu pen, tun bel, bang a, Muslim te gen te maw, tu lai taka kizom. Muslim te khat kong kong kiteng maw le, a lu khua ku bilbul. Ya, a hi lai teng, oi, a kham, ni ta na, kong kong kiteng le bang. Kan na sa tong pa ni bang kong nget lo pi. A nget dan um tuak ve, dong lai si no. Hoi, ni pasal ngai, ai ci dan na ngen. Pasian ai, mama a nu a pa i, mama a naute, a pi, mama i, ama i, mama i. Na ciang inn khawng ah zong sa sin sa lung a hawm nang nang. Tua ciang, bang a le, bel khawng tawh, sa ngawi khawng a tawi nang nang. Zong na ngen na. Okay, okay. Tanu siam ding a cihna hi. Pakhat ci king ni zen le bang na ci tan. Ci lo ni ci le. Ba le, u teng in a ba le. A u teng in a ba le, a u teng in teng ni ci ding ba. Ci question ni ding ciau. Ai lo. Ai lo, ai lo, si nei te ang kuan ngai ko. Ci lo nang, kong ngai, nang la ngai si ding a, li la ngai si ding, kua mang khen zo ke hen la. Na ni kua na kip, na khen lo, ong si ding dang ning ti maw. Si ding dang. Ni nei ko ngai. Tua le maw, Pakai si king nei ding ina, na ta teng khempeuh na pa zui zai zai maw khen la. Na ta teng le Pakai le a zi kik. Inn nih nei ding maw? Inn khat a om sawm maw? Nang bek ma le ci. Nang ciah ding maw? Na tate lam pai ding maw? Hiam na nung lam duan. Inn khat sa ding na dang zong ding na ci a. Tate khat tete le, ki nong ngai a khat tete le. Dong si no. Tate zong hong ngai, hong ngai me lo dok sa ke. Hong ngai te no, ke ngai, ke ngai ten ni ke. A neu lai man ni. Alright, alright, kua om lai. Teng nu, teng nu. Nu ni kua. Hey! Ti mo pa vaccine ki hu. Tua den chiang hu. Inntek nute na thupi mahmah hi. Tua leh, a kigawm a. Tua leh khat deih la ci na. Khat deih la. Numei na. Okay, tua pan okay hen o. Ina, oi. Tu siapa sam ding e, siapa. Sia. Mumu. Aza lo kini rin. Ina, siapa. Koi do. Koi de. Ka kut kham lo. A khan to na tampi o ta ko ding e. Tu ka pen ni nei, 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 nei. Tampi tak e. Long ngai dan. Takin. Nga le kibang. Tangka lai ci dan hi. Kole, kole. Nang tu sia gentehna bang maw. Zi nei ding ina, na zi pen, zi ni ta ka pen, a hang gen ke khat zi nei le cin. Bang na ci sawm. Hangsak zel ding. Hangsak hi ciang zel ding ciang. Na lu maw ci zel ko lo. Tua le Pasian nong pian le nang ta bang ta khong na dia. Kei ni sa kei ni nga ni sia sia ni. Nga ni. Mei ni pasal thum. Pasal thum. Wow. Au mo man le ni. Ina tua le. Nang i pawlpi sungah maw, i pawlpi sungah khangnote pen, bang ci dih a, tu ban kum 10 ciang bang ci a na lam ina. Tu ban kum 10 ciang ci le, kum 10 ciang maw. I pawlpi sungah pen khangnote pen mi pil mi siam mi lian pen ong suak un te ci na um ngam hiam? Tu ban kum 10 ma ci ni. Tu ban kum 10 ciang a hi ding tantan pen ong ci te pian pian ding ci leng maw. Hi nungak pen mi thupi ong suak kham ci, tangval pen lo. Voi a ngah zo le lungdam mahmah ni. Bek un maw. Bek un zong la bek ngam. Tangval pen ma. Okay. Tangval pen lungdam mahmah ni. Okay. Bel hoih takin a ngah kai. Tun bang a sen pi kin maw, nang lam pan a. Kei lam pan le di. Le di na maw, ka sin na te, amah pen sia thei sia. Amah di na, amah pen sia thei sia. Amah bawl pen kimuang sang mahmah sia. Sa muang, sa muang ta mahmah. Lungmuang ta mahmah sia. Okay. Bang i ci le khangnote tu laitak. Ni dan i ci le. Kammal nga, mal nih bek maw. Khangnote, thu nih lian bek maw. Thu nih lian bek hanthawn thei. Thu khatna, Pasian upna le Pasian zahtakna, nakpi tak hanthawn le maw, Pasian upna hanthawn le. Thunihna, laisim mahmah maw. Laibu amau cia bang a kip thei leng bel. Tua a hun zat dan lian tua zang thei. Lai tampi tak sim sawm in. Lai tampi tak sim sawm in. A zi kingaisak zo. Koi tak a up thei. I muhna kibang lo e. Ka zi ta e, na nau bel. Hi mi maimai ta na nau sak man maw. A thau khong mu, a thau mu, kina, a bik ka mu. A dawng mu. A dawng mu. A dawng mi nih te. A thau i lo maw, a dawng mi nih te. Bawi, bawi, sim na kizang pa lo maw taw. Bawi ciang ngai, kigawm pa ngai. Mi pen a thau a mu pa. Pasal ciang mi pang a le, a mu la na mu kin khian le. Tua hang a tu pa khai bang. Na zi gol ta kai ci le. Gol ki ki sang niam zo. Dang pai no a ce. A mi na ki sum dia lo na. Ina, bang hang hiam ci le amah pen, pen den bang e. Ong pai pia hia, hia pa na di ciang a hiam teng kuan le. Nei ya zo. A neu hang maw, a kawng hang. Ci dan e, siapa zong thupi mahmah maw. Siapa pen. A takpi dia khangno ding a la, khangno tuk kithuah leng, khangno thei. Kithuah leng. Nupi te dan a om thei. I pu tawh om leh, i pu dan a khan ngual bang a ki om thei. Tua ciang Pa Bawi tawh kithuah leh, tangval no dan a om thei. A nih bua tangval no dan a om thei uh. Tua ciang ngau no te tawh kithuah leh tangval no dan a om thei. Tangval no dan a om thei dan maw. Nunpi pen maw ngaih lo. Siapa pen maw, ngaih lo pen maw, kuma ma hawm siapa. Tua le hi teng om lai. Pa Bawi. Hi pen a kisam. Pa Bawi. Pa Bawi, Pa Bawi, ci maw, sia sia nui kuai. Bawi nu tawh. Pa Bawi question na don, don bang don ko le. Sia sia nui, pa don. What do you think of Sung Sung? Ken, ken ma pau thei lo. Ken hong khiatsak lo. Sung Sung bang dan na ngaihsun hiam ci. Ci ciang a bang dan, bang dan na lo. Koi ci mu na hiam? Koi ci mu na hiam? Na don na bang na hiam? Bang, bang, bang. Koi sun pe a tam lo te bang dan. Bang ciang zi deih? Cik ciang zi deih. Lian, ni pa ni. Tu zawh kum li maw. Ai, sorry. Tuna YouTube, ning YouTube bang ben di mate. Tua pen mailam hun ciang na continue ding hia? Ni khat ciang continue, ni khat ciang continue. Kei hun nei na maw. Pa Wai, question khat. Sung Sung in ngai le, na ngai le kik ding hia? Tua le tua, nang kilungmuang sak mahmah le cin maw. Ci ciang, lawm mai lam pan a maw. Ena mi lam mu sak kei lo maw. Amah pen, ong pau eu eu se maw. Ena, hi teng la ong lian lo dan, ena maw, kei cin a dan. Hi pen, gentehna bangin a, tung, ei a nai pen a maw, kong a tung badin tua kei nin. No la, na zian a kong ong kei nai lo maw. Ai zong mai lam a. Tung sung te long tung thap ciang maw. Tung sung thap ciang maw, long kisui toto ding a, nang no ci dan a, a form hong hoih ding a, hong dik le. A form hoih ding ciang a, hong mon dan a. Hong dik le, dan a no hong dik sai pian ta ding maw. Koi ci ngai sut ci kha maw. Lam le om na sa le na nang zong, tu zawh kum tung ciang ci le cin maw. Amah zong, mana le, a sang man ko kan sok sok ci dan. Aman pen maw, 28 kan tek ta ding e. Tua ciang a maw, kan ciang kei qualify lo. Amah le amah kei ciang a tek ka kisa mahmah ta e. Lungdam le, a dong ko ta yo mia. Nang na samsau sak ding hia? Samsau kei lo ding kei maw. Siang kei le maw. Samsau a ding pen ba le. Nopsa lo. Nopsa lo khat ni ca. Samsau lung e kei le kei maw. Kei samsau lo. Sung Sung a ding i sak lo ding maw. Tua le maw, nang kum 90 ciang mate, what do you plan? Nang kum 90 ciang nang bang. Sung Sung kha se ko ama a zung bai. Ciang le, kei sawm na kei le maw. Millionaire ding. Kum 90 ciang millionaire ding maw. Na sil mai to pan, kum pan ko sa kei lo. Amen. Ai. Kei ban ni nong kisang nu din te kha zong pai nai lo pai. Pai ti na pa. Na cha ba na pa na pa na. Oh, hi la lai pa sing le. Ciang min hi. Ina, ulian za ta ko na sang na bia khan sui sui. Drama pai. Drama pau maw? Khat tong soi photo te cha ban ba pai. Na za ka koi na sang na khat. Khat te koi lo le. Khat te koi lo ka ti cha. Zu hong ta khai hong ta ti cha. Ya lo. A tom kim a hi le pen maw. Amah kam sung pen doi nang pai ek bu a zang ci zia. Kisuang kei lo maw ko a. Okay, thupi na sak na ni na. Ule be to be. Ulian ko ken ken thei lo kai to. Nong tu ma mo. Hi lo. Kong tun ma, aman nuam mah maw. Hi lo. Hi lo. Aman nuam mah maw, a lam kei to, ka kiten to hi lai kong tun to. Aman hi to. Yes. Tu le, thupi na sak na ni na tu le. Ette ing cina hi maw. Na sep kita ni a, cina le zo na. Tu ni personal de ta mai de, de na. A hi ding nak le va pai ni tu te, ka ci maw ma ma le, ci ni ni ci na. A ci sa tu pia ci na pi pia tu na. Ko na na khat a hi ve ci. Wa, sington te, sington ko na. A bulom lai a ci te na. Khat, khat tu ke u le. Khat ve ma maw pau, na khat lu e. Tu ve COVID-19 om lai maw, ama COVID-19 le. Tu ama yong na se ma, bo ni na. A ci sa sa ko ve. Ko le maw tu suma AC pat ta hong e. Ama tu ko ta ko sa ko. Ana se ma ba hu de. Ko na ko. Na se ma lu cha me de. Computer me ci sa pen, ba le scan cha pen. COVID nei sa ke. A pen pat ta pass se na. Ama ba na cha ma na maw to to. A lawmpa phat tak in a lawmpa phat ciang a lawmpa phat a luai na. A lawmpa pen a phat ngai mahmah hi maw. Na lawmpa sawk ding tampi hen na ci le phat thei lo ding. Na ci na ci le maw na ci na, na ci tam tak in kuan zong mah hi ve cin ci ding a. Kuan sa lo. Na lawmpa na phat phat le maw. A lung dam lo ding na na se ko ping sen ding na. A khan bawng tom ding. Ina, maw. Ina, ko te khan ding na. Puan khat a kei le, moi thawl khat bang hi leng, hi na sep na tan tan bang ka tung kik kik a. Koi uh leng kei na khat bang hi leng. Ong tai vet lo, na man ong lak kik kik. Tua pen ong tai mawk le na zah lo hi ve ci. Ina tua pen maw, a hehpih huai mahmah hi ve. Ina taka na kilau sak maw. Na khat bang hi leng a, pau ngam lo, bang hang hiam cih leh nang zah lo. Tua na pasal te kong kilau sak lo ding. Uang ngak in na han lo le hang le in. Nang ut bang bang in maw om in cia. Ulian pen tua zah ta na kilau sak maw. Ka heh suak mahmah. Tua pan kipai ke lo. Ina, pakai pa le. Ka zong a ding maw. Pakai. Pakai. Ni na hau da. Pau ma. Pakai, pakai. Hi lam pan. Pa boy, amang pen, ka u ton ke cha kaya la chi pen amang pen. Oi, hi. Tua le amang le khai ma bang a. Na Facebook a la bang ci zel. Ni sam na na. Khai. Na zi te ko u khai kici sak bang le bang ci dan. Tua hang a si sian in zong nung a Facebook a bang a le, wa la ai wa. Pau bang, pau bang, pau bang. Pakai hi o ci ta le. Pau bang, nang om sa lo ai ca. Pau bang, pau bang. A nau zo na nang ko le. Ina, tu bu bi bang ke, bang a le, bang a tu bi na sa. Thupi ka sakna pen mate. Bang mai zong a thupi hat maw. Thupi hat pen. Hat maw, Pasian tung hat maw. Tua pen nang kila lo ven tu ngen ngen pi mong le. Nang pen. Hi kiat mang di ven. A tong tang ma. A tong tang ma ngen ke sang tang da zo bai. Ya pa pa kia. Tua le bang a thupi na sa le. Thupina bel lian lian ci lo tam mai. Ahi zong na a masa pe mai ta. Ni si ma. Ciang a ma a thuak zo. Bang hang hiam cih leh leibang ama i nu ta ka tua ciang mah kei bang hi a thuak zo na thu tam mah nai ma tua ciang mah kei ma a thuak zo na thu tam mah na pi a hang man ta te ka thuak zo ma nai ciang a tua pen tua thupi sa ma. Sa maw. Qualify lo kei kei kong piak sawm mah hi lem ka pai. Qualify lo e. Qualify te ka pai ka pai. Qualify le. A zin a proof na maw. Na kong koi lai. Aman zong a tel zo lo hi ma sang. Ka khai bang a thupi na sak a. Maw, ka naupa thupi na sak na pen. Ka han ziahziah te hong don det lo. Ka taisan ziau ina. Don, don tak sa vet lo, sa vet lo, thupi sa vet lo. A tu te ka theh suak le de. Tua ciang thupi na sak lo. A nihna maw. Ci ciang, lai kong tu zo bang maw. Ei bang na se het lo e. Bil lo bil te. Zo ni ba ni lam. Sa pi pi hi mah le. Pa nei ka hih ciang ua, ka nu ta ciang ua ka pa. Bang ding na. A kibang, a kibang lo na pa we. A kibang te ka koi le na tua he ti we a gong ni ne. A kibang lo na. Tua ciang thupi na sa. Ka nupa ua, ka tek ci mai te maw, Pasian ka neih khak mau thupi sang, thu um lo mi maw. Pasian ka neih khak. Zong nei nge mama. Na nupa ua, mi khempeuh hi a um khempeuh hi nei tua bang. Na nei bang hi tia na gen mama. Thupi ka sakna, ai gen na kei maw, ka thupi sakna khat le maw. Ka nupa bang maw, nipi ni bang pen buai zel maw mai. Kam tam ken in. Sum lo tua pen khat a thanem khat a thanem, a Pasian a thei lo, kong ong khat a thei lo bang lo maw. Ka kikhop lo hun uh tam le, a hia, ka nupa maw Pasian nei tua khat. Kikhawm a pai veve maw. Tu zong thupi kisa hi ka nupa uh maw, a tak. Nipi sim na kitawng sim na hi ci leu. Na kitawng lo te lo maw. Kitawng te te mah maw. I buai ciang maw. Nang buaina tun nang ta khat bek nei, ta nih le thumawng nak nei maw. Tu pen nang buai kisim a, ei pau se lo Pasian nei pen a tawh nga pau Pasian nong pia maw. Kibuai, buai, ci taka kibuai de na. Na puan tu sil, na khe na pu, pai kisawi na mai ci kisil, i cia, i ot pu de ne maw. I cia nga, a man ong huan de ne maw ka lawmpa. Ong huan lo te, a om lo ciang kei buai le na maw. Lawmpa te tawh na khat, nupa tawh kidong khawm a mete. I kihih pen a nuam mahmah hi. Qualify di a di ke. Nu, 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 nu. Ok, nu di mo ko le. Oh. Ei, nupite lam bula ko. Lam nupite lam thei hi lo ni. Tua na pakham thupi na sak lo na pen. Israel a tua. Thupi na sak lo na maw. Na khat tawh, hih in khawng pen, zite tungah, bang a le, a kingah zong hoihsak in. Tua pen zi muan huai kingah thei ding zi a ni lei man a maw. Na tungah ngah, nang thupi na hi zaw ve. Nang muan kei lo ha ka zi in hi zo lel in teh cia. Nang pen ong muan thei vet lo khat kingah thei vet lo khat a ong ni le ci. Hi le pen, gen thei vet lo ai ciang a man hamsa sa kei ta le. Ahi ko le cia. Tua pen nang thupi na hi zaw. Tua ciang thupi na sak na pen khat pen le. Thupi na sak na maw. Na khat tawh. Pen Topa a ding a hi a le, ama i ci pi, na hi a ci lo. Pasian a ding pen hi balbal na khat nei e. In, tun bang, ei bang biakinn deih pen, amah tua biakinn ding tua zah sum nei leng pen cin ta pen, amah na kua thei mahmah maw. Tua Pasian a ding a na khat tawh. Hi ding le la puak thei pen tua khat hi sa. Ok, thupi na sak. Thupi, thupi ka sak a ni. Hi ci na zaw se dong Topa a ding a biakinn lam hon na sep khawng bang hi le maw, ngawl mawh lo zong a, za lo khawng kinei a, mu lo zong kinei a. Biakinn lam hon na sep khawng na tua ma sen ngau ngau. Hi ci a na ding beng zong a Topa in damsak in thei cin na sep in beng. Na ci na le na lungham den kei gilo ngau lai ciang a. Na kei a hon le hang hang han san san lai ciang a tua. Kei ba pa ka ma lung ne ma sa zo lai kai. Tua ciang a thumna. Thupi na sak. Thupi na sak na maw. Bang a le, a nute maw. A nute, pute, si khawng pen, bang a le, thu mang ngiat maw. Tua le, keima lam ngiat maw. Thu mang ngiat. Tua, thupi sak. Amen. Qualify ni. Tua ciang kuam lai a. Naupangte, naupangte kuan deih. Mainu tawh. Mainu tawh, Mungsen tawh, Gutpi tawh, Lianpi tawh. Amau teng. Nuam boi le. Nuam boi lo maw? Nuam boi tawh, amau teng. Hiah, Mungsen te zong naupang te. Khaipi zong ding, Khaipi zong. Pai, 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 pai. Nong teng, nong teng. Khaipi, Khaipi hong paisuak ia. Lianpi hong paisuak. Khaipi, Lianpi, Kupi, Mainu. Mainu, Mainu na. Kupi, Lianpi, pai, pai, pai. Pai, pai, kikual ru na. Lianpi pai. Kupi ni. Kupi, Kupi ni. Kupi ni. Line up, line up. Neu tu Kupi pai u. Nang neu tu pai. Line up, line up. Pai, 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 line up, line up. Pale, kiteng maw. Ina tu na, tu bang ko. Mungsen ne ko ya. Oh, hi. Boy. Boy, Mungsen. Amin pen. Ai, paka. Sangpi maw, Sangpi. Sangpi lo, ya, Sangpi khat maw. Ya. Tongpi maw. Tongpi maw, tu sa khat. Ya. Gibu de, yo. Dabu de. Oh. Oh. Kalau, kalau, ya, tun, tun, ya, Khaipi maw. Khaipi na, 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 na. A nu le a pa ngai. A nu le kua pa. Kita min ai. Siapa min ai. Siapa maw. Okay, hi, hi kua. Nu ai maw. Tua ciang a pa ma kua. Sia. Tangval le te. Koi, koi te. Blue color. Ya, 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 blue color, ya. Oh, hi pen maw. Ama dia. Blue color ko dia. Ya, green color di. Green la sa kha di. Hi maw. Oh, blue color. Blue color maw. Oh, okay. Ko. Chu dong ko ting maw. Nang pen na mi nai paka. Kei mi nai. Okay. Ka lawm nu kua. Ai nang hi. Kipa pisa ka nang. Tua le na nu le na pa kua ngai zo. Ani o. Oh, nang hoi le kei kua ngai zo. Oh, hi maw. Tua le. Koi le cik bel ha. Blue. Koi a blue. Koi. La pai o. Okay. Na pai pau, tu papi no pa. Nang na tangval le ta hia. Tangval lo, tangval lai. Koi le, nang koi di. Green koi a. Nang pen maw. Hi pen maw. Okay. Hi nang sung a lai a chon. Na lo ka cha ban ban a maw. Oh, okay. Ka cha ban ke no. Boyfriend thak nei pa. Boyfriend pa. Pa boyfriend. Okay. Nang ta ya. Apa ya? 11. Great, great, great. Great. Ah, great. Okay. Kino ngai na. Kei kua ka. Momon le kei kua hoi zo. Momon. Na nu le na pa kua ngai. Ngai zo. Sute le kei kua ngai zo. Kei le Momon kua ngai zo. Open the door. It's dirty. Ina. Ina, kizat cina, khat om di cia maw. Mungsen, Mungsen. Mungsen, come on. Mungsen. Mungsen, Opa Rose giving out free notebook. Come on. Exam, ye ti ka me kin mu. Okay, okay. Hi ding. Hi ding om lai ci ding. Hi a ding kha. Pau Bawi a ding kha. Nau a tang tengin tampi nga. Hi pen, sung sung te ni. Dan sa cin ang tampi om maw. Pai. Ni ciang a mai lam ah pen maw. Na sang khong piang ding na lungsim ah maw. Na sang khong lung piang hi lam ah piang ding khong na maw. Kine. Tua nai lo. Aw, ni thum ni a kai ding maw. Na khempeuh a ciamnihna bang a na thei ding maw. Ka zi ka thei le. Ka zi pen, kei sang kum 20 tek tak a na ung zaw maw. Tua, na tel ko na zong a hawang ye be mo sang sak te na. Sepa sang ko zong. Sepa sang ko. Ba sepa phat den ke. Ko zong. Sepa pa den ke. Bang a le to. Sia ciang a ma. Ai, ai, ai. Pi, pi, pi. Pi, pi, ai lo. A nawi khong bawk mai. A bawk pia tua mai. Hi dan a, ngom den ban di dan a, tangval le thangbawi zong e. Kum khat sung a mate. He, ong hi ci ziau. A hi ci den ban hang a, tu zong kum nih kum thum ciang a kidawk ban ziau de. An lim na sana. Lim ci sa eh. Lim ci sa eh. Lim ci sa. Ai ya. Na pa na zong te lo, ti ko, ti ko ba. Ya, ya, na ba zong te le. Ai la. Si lo lai a zong mo. Si le te. Ta le ta na le. Pang ku ke. Si te le si lo so. Ya, ball pen kua teng in de. Papi te. Pan mun nga thak. Ya. Pita. Pita thang. Ina, tu na. Ulian. Khaipi, khaipi dan lang tia sang ni na koi de. Pan, pan, te no. Pakam, balik. Tang hi lian sia. Kan koi di pen. Abom. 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 Asi lo lo se. Oh, hi ai hi. Tua ciangin a kua um na. Piang ci lo maw? Ngial, ngial, ngial le cin cin tawh. Mu do. Pakai. A pian lo le dang dang. Pakai sige lam lai pakai sige. Pakai. Pakai. Tua le a lai a ke dan ni. Pai cio le. Amah pen, phei si lo si makai makai cia la thu lo pa. La tu kuma la sak le sak le sak le. Zan pen a pan mun pan a piang a pan mun pen sia pan a dang lai a te hi lo pen. Nuam lua mang bang bang lungdam lua mang mu bang liang a cih bang lai. Hei sino si dik kici ki ci. Lau pa pen peng tuan pen lo dan ni maw. Ina, pa pa pia hi lo. Hoi ki bin. Wow. Khat ciang a sawm le nga man ei. You want more of your notebook? She's gonna share all of it. Tua ciangin Moses. John, John. Koi dik pen na. Nupite khong bang a kisam lopi khong a na mawk kha la nu le Moses. Ang ka ding kai maw, Moses min ngah ding. Hi maw? A lai dang mah no. Nang na Pasian thu. Tangval nang mah mai ko in pek pa pen. Tua ciangin a, kawm lai. I'll keep the new